bearingnya hancur ya, ganti. Bearingnya udah pada lepas ya, copot. Posisinya ini ya, di depannya. Kalau ke sini macet, nanti oke ya. Kalau ke kiri berputar, sip. Jangan lupa intinya 2. Ini pasti harus terus tembak. Timingnya T. Posisi T.
Video awalnya berasa putih, ini saya diganti, ref diganti, nokonas diganti. Sekarang udah lembut suaranya. Oke. Jengkol ya. Suaranya adem. Oke, mantep ya. Suara video awalnya, video pertamanya yang 41-nya berisik banget ya. Terus kedua asapnya berasa putih. Habis ganti seher ini panas baru. Habis bensinnya habis. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.